Cek satu dua, cek. Cek, cek, cek. Cek satu dua. Cek. Cek satu dua. Cek one, cek satu dua, cek.
Tes tes. Udah Bang? Udah ya? Tes tes, udah kedengeran ya?
Tabuka ma acara pertanyaan hita, marende mahita sian buku nomor 550 sia, ayat 2 dohot opat, di ayat opat, jongjong mahita sude. Mar hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot goar ni tondi parbadia, na tubo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon ni na Tuhan Jehova, lehononku Tuhamu rohani imbaru dohot tondi na imbaru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu sian daging muna, jala lehononku Tuhamu rohana mar pakilalaan. Jala lehononku ma tondiku tu bagasan ate-ate muna. Ahudo mambahesa asa mar parange hamu di bagasan akapatiku, hukumku pe. Radotan muna jala patu paun muna do. Haleluya. Partang yang mahita, ale Tuhan debata, amanami, hodo manondangi jala mengajari rohani akan aporsea, dihatam, marhite-hite tondi parbadia, saibu haima rohanami, asature parohaon nami, marhite-hite tondimi, asa tonggok dame rohanami, mangalashon hagogo onai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patani debata di partangyangan ta sadarion, imana gabe jamita godang di parmengguota naro, imana di enet sian Yohanes 10 ayat 4b 1 ayat 15 tajahama marsikat soring. Aidada sian mulana hupaboai Tuhamu ala narap dope hita. Alai nalau maaun nuaing manopot namar suruau. Jala dangadong manang isi hamu manukunau. Nalau tu dia doho. Lam dok tahe rohamuna ala hudok songoni Tuhamu. Alai nama dok natutu doa Tuhamu. Ulimuna doi ya lau au. Ayau solau au dang naro pangodiani manopot hamu. Alayang golau au surokku do ibana Tuhamu. Anggo dung ro ibana ajarana do portibion. Taringo tu dosa doho taringo tu hapitoran doho taringo tu uhum. Imana sokorsia nasida dia. Anggo taringo tu hapitoran imana lau au manopot damang jadi dangbe idaun muna au. Hodang dopenian si dohonot ku Tuhamu alai dang tarbuan hamu dopein waeng. Alai dungro to dihasitongan na nido nuanding. Togyon nido hamu tu bagasan hasitongan. Aidang adong si hatunon na binigin na ido hatahonon na baritahonon na do Tuhamu aneng masa dope. Pasangapon na do au ay jolo na do na diau laho mamaritaho sa Tuhamu. Ido sahatna martua do akatumangihon hatani dibata jalano peopsa. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 100 sia ayat sada dohot 2. So
pasada rohata martang yang mahita. Di bata jauh manami mau lehati Tuhan di partang yang nami di bornginon neng manangion hatami hami Tuhan dongani jala pasu-pasu hami. Bagas engkornam Yesus Kristus martang yang kami Tuhan. Amin. Urian itu hata terpuk jami tadi Ezekiel bidi 37 ayat 10 sadar di ayat 14. Dungi nin naibana mamusetu au ali anak ni jolma akka holi-holion sadok pino parni Israel doi idama akka nasida madok nunga tung masak holi-holi nami jala pesan arop-arop ni rohanami naung pidom dohami dibaheni manurirangi maho jala dok matunasida songono do hatani Tuhan Jehovah idama au mangukap tanomamuna jala au mabuan hamu nakuk siat tanomamuna hamu ale bangsoki jala au manogihon hamu mulak tu tano Israel. Jadi tadomuna ma au do Jehovah ia dung hukap tanomamuna jala hubuan hamu nakok ale bangsoki siat tanomamuna ahu hut mangaleho todiku tu bagasan hamu asa mangulu hamu jala ahu mabain hamu marhasonangan di tanomuna asa tung ditada hamu ahu do Jehovah namadoki hut mabahesa ninna Tuhan Jehovah itu sahana urian itu hata molo mengulahon nasodinggan marang najukat molo sahali 2 hali dohono do tabudo marsiajar mangalo marsiajar manakku ibana bahasa hudokku mungkin perasaan tabu adong do penama misang adong do penama dokon unang siulo hokoi minna olo dora adong perasaan ni sasahalak songoni bah au lem manakau lem diparrohahon nate. Jadi ada prinsip orang ingin menjadi pusat perhatian mungkin dengan membuat sesuatu yang viral di media sosial atau ingin cari perhatian kada dana somal nasonguni do se diusaha do dibahas sesuatu asa gabi pusat perhatian ibana isarana meloroto dong najuju tadada iso majalo hepeng aroto dong majalo si satu majalo si panganon mak mau jajan pak mau jajan ali bereng arong todong ada dorongan dalam dirinya ingin menjadi pusat perhatian sarupa doi songon isarana majalo tadokon sahalak anak ama manang ina nas maselosok rohana merminggu seni tugihon mungkin orang do pikiran na atau kinai ma paling do rajuwon na amuse atau kinai ma suruh-suruh na deh apalagi contohnya salak ama di bagasar rumah tangga nakya olo pertangyangan dakya olo martangiang dia tidak akan merasa itu sebuah masalah besar karena yang dia pikirkan adalah martangyang donasida marminggu donasida tetapi coba kita bayangkan seandainya sude nasa jabui la semarsiwa lomona amata lau tu kodi dang olo marminggu inata lau tu mardalani geleng na modum pas hari minggu di tikisongonon yakid doau sadar do kajolma bahasa songoni keluarga kon bahasa songoni anak koko sude nang olo marminggu bahasa lemar serak sudah gelekon karena ketika hanya dia yang tidak ke gereja mungkin perasaannya biasa-biasa saja marminggu doh halaki dia merasa dia itu tidak salah tetapi ketika semua tidak ke gereja tidak lagi mau mengenal kebaikan sudah sama-sama mengambil tindakannya di sopera baru sadar jolmai sono udah pengirido teh molo sa keluarga na kamar minggu molo sa keluarga narong biboto sopan santun molo sa keluarga narong binama betangiang na ulo martangiang songoni dotong
namar narkoba anggo para jolo-jolo dohonon na do tabo boy menenangkan namar juji pesongoni do buang-buang suntuk alamar juji bana alay molo dunga kecanduan baru pe disadari bana ay porsu do HP masari ona tuari karejo dapat 100.000 alay ala nunga hagi oni dagiku marjuji bolong mai ubereng anak kokku bajuna penang namar negati alay ala ni kebiasaan namar jujion kecanduan narkoba kecanduan alkohol kecanduan nikotin manang rokok ujungna gebetarin do sudeon. Kenyataannya orang-orang yang kecanduan narkoba pada akhirnya mereka akan menyesal alay darung beda darung begunana ala memang nunga dihoti bebana nunga dikurungi bebana ido tong na diuloni bangsa Israel lamanginang ditiki ase dipisang si Jeremia di bana unang olah hamu songoni tinggal hok kamu mai akka debatasi lebani Tuhani ma oleh hamu HP ala bangsa nalo mo rohana mabigi akka jamita nama beso nang roha dang lomo rohana bi mabigi jamita na pati gorhon ngulu daong anggo songo si Jeremia dang itangi hobe alenggo para jamita nambe mekel nama beso nang roha odo para jamita HP dang sadar nasida lem dipisang si Jeremia lem dipakaras nasida rohana ujungna dihum debatama nasida asa bulus ala nama icoba-coba hamu Tuhani ibebek kamu nama mano baganagan ibolok ke masude bangsaon tu Babel sonari ahana masa di Babel sahala pedang adong nama misang nasida jangan lagi kamu nyembah berhala dang adong agisada bahkan di Babel diorai mano badibata dang boy ternyata sadar manasida ditiki di Israel do pihita setalwalo do si Jeremia setalwalo do kaina tata na suruh hita martangyang HP di son dang dipaluas hita martangyang adong do na marsak alay jujur na adong dotong na super duli dang boy marminggu na barang bodang boy itu sih dang boy martangnya na barang bodang boy itu sih alay di partangyang penasida konatakan di parkarejo pinasiro na takado disuruh nasida karejo marparbui mahaumana alay satonga ikot tu pamareta ujungna ahama diulah nasida amanginang sadeba tu matangis manasida di topi ni aiki semartangi yang manasida ima turputa di boronginon ninna nasida hatana nungatung masak huli-huli nami jala pesan arop ni rohanami naung pidom dohami omma tangis ni nasida Tuhan kami sudah mati tulang-tulang kami sudah kering pengharapan kami sudah mati kehidupan kami sepertinya tidak berdaya alis jujurna olah sadeba doon olah sadeba nari dang boy marminggu ina baunang dang boy maradat ina baunang ujungna omma na doon adong mana manguli, adong mana mudi, tu hal siliba disi akka perdebata na asing, mana maben bangsa Israelia manginang jujurna, molo di Bibeli adong do anak ni Jakobi pigay bana, 12 bangsa Israel, 12 marga, ale molo sonari, aha manate bigi, paling Jehuda, holani nama, nasing na imago alani aha, dang bumar minggu na, badang, bala ima parmagona. Oh anakku molobui ala maburu batak ina naturasi adong madat danak nama ngoloi adong manatoras naso ngorai ujung nena gelengi atau ibu maburu ni halak ini ibu maburu ni halak ima parmaguni marganai parjolo dang dia tu siasa batak nama ngihut ihapusiba nama marganai nama ngihut igatiba na mungkin sukuna ima parmagona alani semartangi yang nasida setangis ma akan nasa debon Tuhan berek kami nganeng mati kami nah Oma Roma debata disuruh masih Ezekiel tu Babel ditik kemartangi yang si Ezekiel dipatudu masa ada parnidaan wahyu manang penglihatan mardala masih Ezekiel di tonga-tongan ya kahuli-huli ni jol masudi
isi du sudion narohani bana iwering sana kauli-huli iwering sudi sarupa sudi danga dong bedana ujung nama idoko debatama Ezekiel bangsa Israel doi ime dok nusokan ay 10 sadam alian ni jolma aka holi-holi ni sadok pinopar ni Israel doi nabi nerengmi itu semua tulang belulang orang Israel. Jadi kenapa mereka seperti itu? Kenapa mereka seperti mumi? Mengapa mereka seperti tulang-tulang yang berserakan hasil dibantai oleh hewan-hewan? Sebetulnya mereka itu bangsa Israel, tetapi mereka sudah mati secara iman. Mereka sudah hilang dari hadapanku. Alanido ninnahal Israeli. Tulang-tulang kami sudah menjadi kering. Pengharapan kami sudah lenyap, pengharapanku sudah lenyap, wajar lenyap. Molo dangolo be di bata manang yotang yang ta, nama tidu tadi si. Molo se martangyangi hita Arya Borngin, martangyangi hita, sada petang yang tadang dia lusi di bata, nama tidu tadi si. Molo si Salomo, udok ko majola manginang Salomo, sada du pangidon nyon, do tahe. Leho matuau, rohana bisuk sada du pangidu bana ali pigel Tuhani ile rohana bisuk ilion hamoraun ilion hagabion ilion hasangapan ile opat sada tangyangna ile debata opat persoalan bohado bolo martangyang 10 tangyaku sada penang dile debata Tuhan op mapangidu aku sada 2 tolu sada penak kualusi mate du tadi si alani HP molo somar parbue betangyang ta dang dia lusi debata pe gora-gorata tapi reng jo diritay, sutunong mati do hita songo bangso Israelon. Buasa, tesuan eme, tu beraba-raba. Tapuk kakarejo isan, rugi total. Lau hita tu sama lamar karejo, itolak kita sudi. Tapuk kamu siya kalau bisnis nasing, rugi habis. Sutung nang lomo biar honito ni mer kita teh. Tang lobo nang sirbi roni Tuhan ima begi hita ay di Amos ina di matado magigiaw mabigi tangyang muna mabigi di puji-pujian muna mabigi alu-alu muna alaniaha ese martangya kita Tuhan hodo na punasa ngulu nami ho mana madongani hami ina hita di pamangan ale rohaton go lateni roha doni Tuhani do dang sir rohaku mabetang yang mi mare dehita masai uli suarata masai tabo paduan suarata masai belga peliata alena Tuhan dang sir rohaku mabege demi alaniaha suaram do bagak alenggo roham busuk do alani do HP nama te do nasida sebetulnya gabarat doon ini hanya penglihatan yang ditunjukkan Allah kepada Ezekiel omma bangsa Israel senuari mahalaki mangulu di pemamatangna Ezekiel ele sebetulnya ngamati ini bana amati binarong bion tang marlapata bion soti nai nama busuk namun molojol mamate para pudi huli-hulina dung holi-holi bolong nama sudi alai sejujur namanginang 30 tahun bangsa Israel di hubungan Babel 10 tahun depion 10 tahun depion tadok majolo 2000 tahun 2010 nasida di bolok kotu Babel 2010 depion HP mula nasida 2010 lireng nai hola 10 tahun depe nunga do honon nasida Tuhan ngamate hami ngamoso holi-holiku taro bi pakirimo di hami lamma HP bolong lam liling alani amanginang jangan pernah coba-coba untuk menjauh dari Tuhan sekali Tuhan yang menjauh kelar hidup kita jangan coba-coba meninggalkan Tuhan. Mungkin Tuhan masih mau memanggil. Ale molo pada ini si Yesaya, panggillah Tuhan selama dia mau menjawab. Datanglah kepadanya selama dia mau ditemui. Bohado molo sita jo Tuhan hidang oli bana mangalusi. Ngasai bei, ima parmatem. Ujung nasa penalau hita seperti bion, sada petang yang tak dang dioloi Tuhani. Itulah keadaannya di sini. Alani apa? Akahajahatoni mungkin serong dupe di tonga-tongatai, tapi janganlah cintai kejahatan itu, tapi cintailah firman Tuhan. Diterupukon nina Tuhani do tu Ezekiel di ayat tolu. Jadi di nebana matuau ali anak ni jolma atahet tagamon tarpangulu do akka huli-hulion nina debata tu Ezekiel. Budi pe manguluon nina debata. Itong dalu Ezekiel.
Molo boy mu Tuhan, boy doi. Toh memang boy doi di pangulu. Ali suku-suku ni debatan sebetulnya neng manuribana do molo sukun na poso rupani. Ra piring na kotoron bodo yason muliku intina payas ma. Olanti na kotoron bodo pi yason boy muliku berarti lapatana na manurua doi. Bodo pe burjuho berarti sama harus burju doi. Pertama, memang Tuhan itu mampu mengubah kehidupan manusia. Nasian holi-holi, holan holi-holi di doko debata mahatana. Mangulu maina. Mardomo mak holi-holion. Holi-holi nasada, mardomo nasida. Alain nasi sekil dang mangulu do pe inna. Roma debata huliam atau dikutu nasida, huliam mahosa hanggulan mangulu manasida. Debata bodo mabain holi-holi gabe daging, jala bodo mabain jol mana mangulu gabe holi-holi. Boy. Molo tadok ko majolo rupanya manginang di masa ko bisa polusion, Tuhan porsukiang ngulu kuate. Masai posahian parhilalaku. Teheran nasodong binambat dongan yau, porsia do hita, songo paddo ni sisikil, nabu do benomu Tuhan. Boy do benon Tuhani akana somarar gabe di portibon, la marga di bata. Na porsu nguluna bodo diangkat di bata alai hata ni sisikil naking ina dulu suna ali Tuhan Jehovah hodo no botosa. Kau tahu Tuhan kau bisa melakukannya, engkau tahu Tuhan kau mampu melakukannya. Mula lomo roham saut malomo roham herai malus ni sisikil diri tapi molo martangnya kita Tuhan porsu nguluku Tuhan peido mudo songono nguluku Tuhan urupa mudo Tuhan inahita roh Tuhan, boy, mulina Tuhan bisa mengubah. Meskipun orang lain berusaha menjatuhkan kita, kalau Tuhan mengatakan bangkit ya memang harus bangkit. Alani HP suatu kita meragukan kuasa Tuhan sedetik pun sedikit pun. Nah paduahon hati-hati sukun debata tu si Ezekiel persia di bana kita sendiri pe harus percaya seperti yang tertulis dalam Lukas 1 ayat 37 dang adong naso tarpatupa debata darung naso tarpatupa debata mungkin odora naga begobaran di halak Yahudi majo taruh kemenang halak Israel buasa nasida masai hati-hati terhadap pelanggaran firman Tuhan. Mereka sangat hati-hati, mereka bahkan mungkin membuat hukuman cambuk asa unang adong bisa bangsoon nama dausia Tuhani alanyaha sekali Tuhan itu menjauh bukan hanya satu orang yang dihukum, satu bangsa yang dihukum oleh Tuhan. Mungkin idor nama benesida akan amar jahat, icambuk akan amar jahat, dihukum mati. Ido hukum ni jahuli nama asa nauji. Makanya sisian ni Yesus marmatian hukum songonido. Mereka berpikir bahwa murid-murid Yesus itu orang jahat. Alani HP hita pe, kalau kita percaya bahwa kuasa Tuhan itu mampu membalikkan keadaan kita, berarti percaya juga kita bahwa Tuhan mampu membangkitkan kita, mengangkat kita jauh lebih tinggi atau menjatuhkan kita serendah-rendahnya. Napa tuluhon tu boy do debata madok tu holi-holi holi-holi mangulu maho. Tetapi Tuhan menyuruh Yeskel doko masangono ni sekilna idoko Yeskel ma mangulu maholi-holi. Kenapa Tuhan tidak mengatakannya? Songoni dedang hita molo tadoko Tuhan urupiau Tuhan donganiau, Tuhan patogu haporsiauku, sejujurna rodo Tuhani, ale disuruh akajol maka panurirang nama jamaita hita, manugu-nugu hita. Dang Tuhan itu rusa diri, ale disuruh do panurirangi, tatangiho do manang daong, taoloi do manang daong, hita sadiri pe di ujungna, disuruh Tuhan itu hita. Oh amaniaha, tanya ko geleng mi, ajari geleng mi asanggiat unang gabi holi-holi songonon. Ho na yaha, tanya ko geleng mi, aso nang mati pakirimon na song bangsoon. Dangga bimartangnya kita Tuhan, pangulu ma hami, haporsya kusiga do daung. Hita sadiri do paubahor rohata, hita sadiri na manangihon hata ni Tuhani, muba mahita, mangulu mahita. Na manghiut, diturpu tahun ahar na boy birengota, ahar na boy bonota, siap partang yang ngata. Di Parpudi ternyata mengulu do bangsoi boy mengulu. Ali adong dua kalimat
dua kata kunci ni Nelson. Asa ditadahamu au ahudo Jehovah namadoki. Asa ditadahamu manusia, aku Tuhan yang memiliki kuasa, aku Tuhan yang mampu menghidupkan, aku Tuhan yang mampu membangkitkanmu. Dohon napa duahon huhut mabahesa. Ahu do mabe kamu mangolu, ahu do mabe kamu marha sonangan na dua ona manginang. Molo pebui mangolu hita di tikion, iko dohonota do alani Tuhani di. Alani Tuhani. Napa duahon molo pebui las rohata di sadenganan, kenyataan na memang tentang kebahagiaan manang las ni roha tempat tidak menentukan. Jabuna ias, jabuna mewah belum tentu bisa membuat seseorang bahagia. Belum tentu. Arta na gudang nang mabesjol mabui sonang daong. Alay di bagasa parlapelepean nepe bane di bagasan inganan na buruk-buruk kipe na sige-sige pe pahean na holas sahali sadari pemangan boy do sonang ibana. Molo Tuhani mabayan. Alani hape unang manyalo jajol may mangaluli hasonangan di Portibion ay holas siya debatado haroroni hasonangan ni. Sonak ko di nga nami mul ni Tuhani na sonang dohita. Alay tung nasuboy ho sonang di nga nami ni Tuhani dang law sonak kita ang giat pe muluboy tabuat sudi Portibion. Kalau Tuhan berkata kita hidup, maka kita akan hidup. Kalau Tuhan berkata kita bahagia, maka kita akan berbahagia. Mingguta ima tareng otu hasar nito di Porbadia disuruh debatado to dinai asa mengulu hita. Ay sejujurnya manginang hita pera bodo mamereng sungguh dia do gabaran ni jolma nasangon huli-hulion. Sungguh dia do gabaran ni jolma namation di zaman nuaing. Bisa jadi memang tubuhnya kuat, tubuhnya sempurna fisiknya, tetapi kenyataannya hati dan pikirannya sangat jauh dari Tuhan. Jangan-jangan mulut tabereng perkembangan media sosialon, perkembangannya kana masaon, heran na somartuha bejol may alaniaha. Tado ko majolo akapar berita naul di bana kapar jamita di bana aliboy do kapar jamita melakukan pelecehan seksual. Edang na mangulu be akanato rasiba na tiga di bana menyiksa geleng na dang na mangulu be todini. Akada danak olo mangalota natorasna dang na mangulu be haporsion ni rohani. Awala daging ni naman na mangulu ay isang natarsurat di Wahyu ni na disi hamu mangulu ali sebutul nga mati hamu. Karena apa? Karena dari mulutku ini pun tidak ada lagi kata-kata yang benar, tidak ada lagi seruan berkat. Sia tangakon dangadong be akaparbuina dengan keluar. Sia rohakon dangadong be akarohanayas. Sia pikirakon dangadong be pikiran naturena keluar. Asal makatayaw mamacing perbedaan. Asal roaw petubuh-tubuh naci ni roha memang mengulu di hitam manginang. Mengulu di bagasa keluarga ta, mengulu di depan dongata, ali di depan debata, nama ti di kita songoni. Alani HP, molo nunga mengulu di tasonari, tatangion hata ni Tuhani, tapalowas to di miad di hita. Ay to di do nama johamu manginang ro partangyangan. Dada gogo, dada roha, porsiaro disi. To di do nama nugu-nugu setiap borngin amatai inatai martangyang. Martangnya kita sebelum mudum, martangnya kita lokarejo. To di ido nama baik kita bui manggulahun nadinggan. Dang alani gogo, dang alani usaha manusia, alani HP unang sanga lao to di. Unang tapa tertutup dirita dang olo manganangi to di. Alai disuruh debatado ini nak di epistel jamitari minggu. Suruokku do, dokonokku do tudamang asa disuruh todi nama ngodingi hamu nama dongani hamu ima nama nugu-nugu hamu tabereng sisian ni Yesus olah mana Yesus tu bano gijang mau tu nasida alaniaha hera biru-biru na tinggal honi parmahan aleh ada pada ni Yesus martangnya kamu da martangyang sahak tu naroto di perbedi se martangnya gitu nasida ganu pari ganu borngin sampai do kojol mana sida na mabuk anggur daron jam sia de penga maka tata nasi semartangnya Indonesia da ujungna dung ari pa 50 peta kosta Roma atau di Purbadia margogo manasida marbisu manasida tarpasu-pasu manasida
Salah satu contoh, si Petrus ode nama sodoh Yesus, ode nama dokna kuta de Yesus alai ode na parjolumar berita nauli. Margogo si Petrus dang alani dirina, margogo si sendi Yesus dang ala dirina, alani itu di purbadia do. Hita pia manginang porsedo, margogo hita, boy karejo hita, boy marlopi tangan, boy makata hita olan alani itu di ido. Alani mian mato di bagasaro hatabe, amin martangyak kita. Dewata Jehovah manami mo leate Tuhan didongani di pasu-pasu hodo hami di bornginon. O manamat dongani hami Tuhan, asa anggiat to dimi margogo di bagasa diri nami, manugu-nugu hami manungguli hami Tuhan, asa anggiat manada hami di hadirin nami, dang namar lapata kami hape molo soalani asiro ham di hami, hodo na mangalon hangulut to hami, hodo na mangalon hosa, hodo na mangalon habisukon, pasu-pasu hami Tuhan, asa anggiat mangatusi hami manada hami di hadiriomu, hodo na manopahami, hodo na mangalion hasonangan di hami, pasu-pasu hami Tuhan, pasu-pasu nang ruas ni urampe Tuhan, na di bagas joron, nang di bagas nasida peganu umar sada-sada. Dongani hami Tuhan di bagasan karena Yesus Kristus, martangnya kami Tuhan. Amin. Tapuji ma Tuhata, marende mahita sian buku ende nomor 640 ayat 1.2 los sianon pangiang ma sianaro. Jehovah di bata amanami na marhabangsa di badua gijang. Puji-pujian go las ni roha upasahatan itu ado pamuna badia Tuhan. Allah saya toktong do Tuhan, dipakilalah rohanami Tuhan dengan basami do tolong mi. Na saya toktong mangiring-iring mangaramoti jalan bermudu-mudu ngulunami sahat tu bornginon. Di bornginon ali Tuhan, di luas soropi hami Tuhan, ro marpungu tu bagas joromon imalaw mamuji pasangapan gua armona badiay songoni nang manangihon hatami nunga hubigi hami Tuhan hatami ima taringo tu bangsong bangsa Israel na jot martakang ni roha ali Tuhan na jot mangalaw si hatam alay Tuhan toktong do diasi ho nasida toktong do diliako akan nadumenggan na umuli Tuhan asal maulo halaki nasida paubah rohana songoni do nang hami Tuhan dihilala rohanami Tuhan jok do hami mangalaw si hatam di ngulo nami diberek ko do
hadirion ni hami gadu marsada-sada ruas ni huriamon. Asima roham di hami Tuhan. Seho matutong na mga lehon pasupasum di hami. Holong muna sumurong yale Tuhan. Dilehok kodo anak muna sasadai. Ima Jesus Kristus Tuhan nami. Mati tersilang di Golgata. Lahu mokop hami perdosaon. Mauliate madiho ali Tuhan. Mauliate madiho. Sayhot maho Tuhan di bagasar rohanami. Todimi manamian di bagasar rohanami. Asamu bahami sian pangalahon na sotama gabi boy hami Tuhan mangulahon hatami di bagasan ngulu nami se pasu-pasu mahami rapdot hatami mauliati madihuali Tuhan mersadani roh haduhami Tuhan mertangiak tuho di ruas ni huriam HKBP Bincarungon sian name met sahat tuna matua asiro hamali Tuhan pasu-pasu mahami akan ame dana ki Tuhan lehon hai paso di buribur magodang akan parsikola Tuhan lehon habisukon habistaran dohot haringgason laho marsiajar dohot denggan lumubi ma Tuhan akayana komu na di bagasan persikolahan oleh Tuhan saya buka roha pikiran nasida tabatabay hapistaran di nasida lumowi ma akan na ujian sonari untuk kenaikan kelas untuk ujian terakhir songonido akan na yang mengalului persikolahan na lebih atas dopiali Tuhan asima roham seho manacap pertangan di bagasan ngulun ya anak nami Tuhan asa saya nauli na dengkan ali Tuhan lumuwi ma aka di partodion nasida pe di haporsiaon nasida asa unang ali Tuhan madaw siako alaya sa toktong marningot bahwa hodo Tuhan debata amanami na sa toktong mangalehon akan neriko di ngulu nami asima roham ali Tuhan akan naung matua akan naung lansia Tuhan seho na mamasuk-masuk mapergogoyhon di usia nalam matua alay Tuhan totu pamatang nungalam gale alay Tuhan mulutuk pegale aka pamatangi unang magale anggo pertodion na sida seho Tuhan na manutuki rohana sida asa toktong diingot pasahaton daging naktodina tuho asima roham seho mana pertangan asa margogo nasida asa toktong paingot-ingot dengan ibasami jalan memuji pasangapoko di bagasan ngolu ni akan lansia asima ruham songonia kadi akan perkarejo at Tuhan ho mana mamasu-masu dia ke perkarejoan Nabi asa boy nasida gabi songon sira songon mabuan hati uro na Tuhan baritam nauli marhite akapabahenan nasida di lingkungan di karejo nasida songoni ma Tuhan akayan akon nami pe akan naung sepantas na niyan madapok jodoh ali Tuhan asima roham homan Tuhan na mempertemuhon akasiroka ni todi nasida ali Tuhan asa saya martabata balas ni rohanami Tuhan marmereng aka yanakon na pinalamuhami Tuhami songoni ma Tuhan akana hol di keturunan dari Tuhan asima roham pasu-pasu bortian nasida pasu-pasu rumah tangga nasida Tuhan asaho Tuhan nacapur tangan di bagasan ngulu ni per rumah tanggaon nasida asa toktong di bagasan hasabaron nasida martangiang untuk menanti ali Tuhan silehol-lehomo di nasida asima roham ali Tuhan tata mahami sude ruas ni huriamon ali Tuhan songodi ma Tuhan nang pandemi COVID-10 sia saat sonari saya toktong dope ali Tuhan adong alani Tuhan saya tabatabay kesehatan nami
asa saya margugo kami mangalo aka virus-virus na masanuayngon do aka virus na asingali Tuhan na mabayan gale pamatang nami alay mo loho Tuhan na mga liyan hahipason di hami gabi hipas kami margugo kami daw siya na aka persahitoni asi marohamali Tuhan asa buhay niyan lamtu selesai na Tuhan berakhir na Tuhan virus corona unali Tuhan asa buhay kami lamtu denggan na kami aka ruas ni huriam terlumubi aka di perkarejon aka di persikolape dana na subuhi marsikola sa unari songoni ali Tuhan rotu bagas joromon na jolo kami Tuhan bebas do kami sa luhut buhay bebas kami beribadah alayang ko sunaring sangat terbatas asi marohamalay Tuhan saya itu tikina naing ro buhay mahami Tuhan bebas songon si tikina perjului asi maroham di hami tata mahami Tuhan di bagasa kolong mi pasu-pasu hami saluhu na songoni ma Tuhan aka perhalado ni hurya malay Tuhan padita nami na dua padita panjaitan do padita si hoping ho ma Tuhan na mamasu-masu na manabanabay bisok hapistara na siya koy toktong lehon haipason din na sida asa toktong marlas ni roha na sida lahom melayani di huriamon songonido aka keluarga peli Tuhan saya toktong mapasu-pasu asi maroham songonido tak keperhalado pertohonan nang so pertohona pe akan na mangula di huriamon ali Tuhan toktong pasu-pasu na sida toktong leon akasilas ni roha ali Tuhan asa tayo bersemangat na sida Tuhan laho mangula melayani di huriamon ali Tuhan asi marohamali amang nabasa gudang niyan na naik si pasahaton nami tuho alay horo na ubotosa dia narikot narumikot di ngulo nami say patupa may Tuhan hobar tulo mo ni roham mauliate madiho Tuhan se sa jumulo na sa dosa nami asa tama hami dia dupam muna badiyay marhite Jesus Kristus Tuhan nami martangia kami tuho asi maroham amin. Marene mahita sian buku ende 463 ayat 1-2 diuduti muse tangiang sian parhalado. Mari kita bersatu dalam doa. Kembali kami menyatakan syukur, terima kasih Bapa di surga. Menyatakan terima kasih kemurahan dan pertolongan-Mu yang tetap nyata dalam kehidupan kami, khususnya untuk jemaat-Mu HKBP Bincarung. Ketika kami Tuhan izinkan untuk boleh melaksanakan ibadah pertangyangan sektor pada malam hari ini, untuk kami yang boleh datang di rumah-Mu Tuhan,
dan juga untuk keluarga kami, saudara kami yang mengikuti ibadah secara live streaming di rumah. Kami yakin ini bukan karena kebaikan kami, tetapi karena kasih dan pertolongan Tuhan. Terima kasih Bapa di surga atas firman yang boleh kami dengar pada malam hari ini. Mampukan kami Tuhan, bukan hanya dapat sekedar mendengar, tapi jadikan kami menjadi pelaku firman dalam hidup dan kehidupan kami, secara pribadi, keluarga, bahkan dalam masyarakat. Bapa di surga, terima kasih atas segala sesuatu yang boleh kami tetap rasakan hingga pada hari ini. Lebih dalam masa pandemi yang belum berakhir, Tuhan tetap perkenankan kami untuk boleh kami melakukan aktivitas kami sebagai karyawan, sebagai wira swasta, sebagai ibu rumah tangga. Terima kasih Bapa di surga, jika kami boleh melakukan semua itu, kami yakin hanya karena kasih dan kemurahan Tuhan. Bapa di surga, pada kesempatan ini kami mau berdoa untuk seluruh program gerejamu, baik yang sedang berjalan maupun yang akan kami jalani. Berkati Tuhan, mampukan kami semua pelayan-Mu, penatua, termasuk di dalam dewan dan seksi. Berikan kami kerjasama yang baik, agar kami boleh melaksanakan tugas pelayanan kami masing-masing. Ketika Tuhan bersama kami yakin semua mampu kami jalani. Bapa di surga, terima kasih. Pada kesempatan ini kami mau berdoa untuk anggota jemaat Tuhan yang mungkin dalam kesusahan karena sakit, mungkin karena hal-hal yang lain. Kami mau serahkan semuanya dalam tangan pemeliharaan Tuhan, agar mereka tetap dalam perlindungan Tuhan dan senantiasa mau mengandalkan semua hidup dan kehidupannya ke dalam tangan pengasihan. Untuk saudara kami yang sakit, kami akan percaya Tuhan adalah dokter, di atas segala dokter, tabib yang ajaib. Kiranya kuasa kesembuhan boleh juga nyata dalam kehidupan saudara-saudara kami. Terima kasih Bapa di surga, kami mau berdoa untuk pemerintah kami, dari tingkat pusat hingga tingkat yang paling rendah di lingkungan kami di RT. Tuhan kiranya juga tetap memberkati para pemimpin kami, agar semua yang mereka lakukan hanya karena kasih dan pertolongan Tuhan, dan mereka mampu menjalankan seluruh tugas tanggung jawabnya hanya takut kepada Tuhan. Berikan mereka Tuhan kemampuan untuk dapat menyelesaikan semua permasalahan yang terjadi dalam kehidupan kami, baik di pusat maupun di daerah. Bapa di surga, terima kasih atas berkat-berkat yang boleh kami terima dari pagi hingga menjelang malam hari ini. Terima kasih Bapa di surga, ajarlah kami untuk senantiasa mengucap syukur atas apa yang Tuhan berikan dalam hidup dan kehidupan kami. Ketika kami sebentar akan berpisah dari rumah-Mu ini, menuju tempat tinggal kami masing-masing, kiranya juga Tuhan tetap menyertai kami, mengantar kami hingga boleh tiba dengan selamat di rumah kami masing-masing. Tuhan pertemukan kami dengan orang-orang yang terkasih dalam kehidupan kami. Tuhan juga tetap menjaga gereja Tuhan di tempat ini bersama dengan lingkungan, agar tetap dalam keadaan aman dan tentram.
Kami serahkan koster kami, kiranya juga tetap dalam pemeliharaan tangan Tuhan. Bapa di surga, terima kasih atas semuanya. Banyak sebenarnya yang akan kami sampaikan ke hadirat-Mu. Tetapi Tuhan lebih mengetahui hal yang paling penting dalam kehidupan kami pribadi, lepas pribadi, bahkan dalam keluarga kami. Ampuni akan segala dosa dan kelemahan kami Bapa di surga, agar kami boleh layak menghadap kehadirat-Mu setiap saat. Hanya dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 826 ayat sada dohot udutna laus tapungu ma peleata. Tatangya kemapilat tamartang yang mahita. Ale di bata manamina di bono gijang, hodo haroran ni saluhut silelo na dengan dok na sulibasa na mauliutus. Upasa tahami mahasiya ni lohami tuhami pilan nami tuho. Sejalo mege buat na khusus di jolom. Pasu-pasu medala ramoti asa upar hase kami pilanon. Pati bunan raja mude tonga-tonga huriam dok di portibion. Wahai maranami marhite hita todim. Asalam utadami godang ni silolehomi tuhami. Asalam girgir hamadok molate tuho. Mar hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ramai tamartangi datang yang alia manami. Alia manami nenu bijang. Saya penerbadia maguarmu. Saya roh maharajaanmu. Saya saut malo menoroham di bono tongson na di bono gejang. Leon matuhami sadaron hanguluan siap hari. Saya samono sanami songo panesanami. Ilu usai doang namar dosa Tuhami. Gunang kami tu gitu pangujunan. Kalung kami sian pangaga. Ayona pun harajam. Dota gugun. Rodia sengapa seliling. Asini roni tu ata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan de bata ama. Dot parsauran itu di porobadia mamad dongani hamu saluna. Amin. Horas madita saluna tu hatta mama masuk hita.